Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Ahmad Mukri bin Zamzam dalam YouTube channel saya Mukri Zamzam. Okay, terima kasih kepada mereka yang telah subscribe YouTube channel saya, dan kepada mereka yang belum subscribe, boleh berbuat demikian di YouTube channel saya. Do subscribe my YouTube channel now. Okay, so kepada mereka yang baru dalam YouTube channel aku buat video tentang marching band dan a few things yang aku boleh kongsikan dengan korang. Okay, so our topic today is about one of the section dalam marching band, which is brass. Okay, so macam back to previous video, kita ada a few section dalam marching band: brass, percussions and color guard. Okay, so untuk hari ni kita akan berkongsikan sedikit tentang section brass. Okay, so brass ni macam kita tahu, dia adalah one of blowers. Okay, so dia bermain alat tiup. Okay, so section brass ada instrumen trumpet, mellophones, euphonium, trombone, tuba. Dalam section brass ni bukan saya yang akan explainkan everything, sebab saya tak ada more knowledge and detail knowledge about brass. Okay, but today sekali lagi kita akan menjemput dan bersama seorang player brass yang saya rasa agak terkemuka di Malaysia. Okay, so kejap lagi siapa. Okay, dia adalah salah seorang pemain daripada salah satu sekolah yang terkemuka di Malaysia, dan dia juga merupakan coach, jurulatih dan juga player-player kepada beberapa tim independent. So untuk brass for today kita ada Abang Najmi Zainal. So I pass Abang Najmi untuk introduce diri dia dan kenalkan dia sedikit about dia punya background and everything. Hai, so kena introduce diri Okay, nama saya Najmi, boleh panggil saya Najmi je. And then saya asal usul saya dalam marching band ni adalah saya dari sekolah St. John Institution, Kuala Lumpur. And then major instrumen saya adalah trumpet. And saya mula dalam bidang marching band ni dari Form 1 which is tahun 2008. And then saya teruskan sampai Form 5 2012. And then 2013 saya startkan saya punya career dalam coaching. And then 2014 saya ambil a year off. And then 2015 saya start join balik St. John Institution as an alumni. And then 2016 saya join Victoria Institution as alumni, as pemain tambahan lah. Okay, pemain tambahan dekat Victoria Institution. And then 2017 saya start dengan kawan-kawan saya. Kita orang macam mana kita buka satu independent brass ensemble. Kita start satu brass ensemble untuk alumni-alumni yang nak main lagi marching band, ada semangat tu tapi kadang-kadang tak ada chance untuk nak join sekolah kan. Okay, and then kita teruskan sampai 2018. And then saya still main untuk 2018 saya main untuk Vibe Voice Independent Brass Ensemble lagi. Saya join balik VI. Kita tahun tu pergi ke Taiwan. And then 2019 agak kurang sikit. And then 2020 tahun ni PKP kan, so tak banyak benda. So basically tu saya punya experience for the past 10 years, 10-12 years. Okay, so korang dah kenal kan? Tadi tu Abang Najmi. So ada yang kenal, ada yang tak kenal. Sekarang korang dah kenal. Okay, apa sebenarnya brass ni? Okay, so kenapa dia penting dalam marching band? Okay, so kenapa brass ni penting dalam marching band? Go bang. So kenapa brass ni penting dalam marching band? Okay, first of all, kita tahu dalam marching band kita ada 3 division lah. Dalam division pertama adalah drum, percussion, and then ada color guard, and then the third one adalah blowers. Okay, dalam blowers ni kita boleh pecahkan division blowers ni, kita ada pecahkan dalam 2 section, which is woodwind and then brass. Okay, brass instrument adalah termasuk dalam trumpet, mellophone, euphonium, baritone and then tuba. Okay, and then kita ada woodwind, which is mungkin boleh jadi clarinet, flute, piccolo,
saxophone. Okay, so dia terbahagi kepada dua tapi dalam division yang sama, which is blowers. Okay, so dia penting sebab dalam okay lah, kita cerita dalam drum corps punya perspektif. Okay, dalam drum corps biasanya melodi dan badan kepada band tu sendiri adalah brass. Okay, dan dibawa dan digerakkan. Okay, saya selalu anggapkan marching band ni adalah satu anggota badan manusia, di mana badan tu, abdomen tu adalah brass. Okay, and then kepala tu adalah conductor, and then tangan yang menggerak-gerakkan adalah color guard, and then bagi saya yang menggerakkan band tu adalah percussion. Lengkaplah satu band tu. Sebab itulah brass ni penting dalam marching band. So itu penjelasan daripada Abang Najmi kenapa brass tu penting dan kenapa adanya brass tu dalam marching band. Kalau nak main brass ni, apa tips ataupun kaedah yang terbaik abang boleh kongsikan untuk beginners nak main brass ataupun mereka yang dah main brass untuk belajar dan menjadi seorang yang lebih profesional dalam section brass ni? Okay, tak kisahlah dia main apa, but then macam mana dia nak improvekan dia punya playing tu. Okay, so go bang. Kaedah main brass untuk beginner, mungkin untuk yang improve diri. Okay, first of all, basic adalah sangat penting. Basic yang selalunya, okay, first kita akan start dengan pembelajaran basic yang pertama, and then by the time kita nak improvekan diri, usually people akan tend to forget their basic, their practice, sebab dia dah akan nampak future, akan nampak yang lagi baik, dia akan try to imitate, tapi dia lupa sebenarnya the foundation of every good things adalah basic. Basic termasuk bukan sahaja untuk brass, tapi untuk percussion dan juga color guard. Benda ni adalah orang kata sebagai foundation untuk setiap individu yang dalam marching band, which is adalah basic. Basic adalah sangat penting untuk diulang-ulang dan diperkukuhkan, baru kita boleh improve to another level. So macam mana kaedah pembelajaran sekalipun, basic adalah sangat penting dan tak boleh ditinggalkan. Walaupun, and then lagi satu, kita sebagai brass player, kita tak boleh tinggalkan instrumen terlalu lama tanpa latihan. And then kita kena sentiasa practice. Walaupun kita dah lama main, contohnya kalau saya dah main 5 tahun, 10 tahun sekalipun, tapi kalau saya tinggalkan instrumen saya 2 minggu pun, dia akan rasa lain bila tiup. Dia akan rasa macam tak kena. So kita kena start balik dari basic. Mungkin 1 hari 2 jam, mungkin 1 hari 1 jam, depends ikut apa yang kita practice, apa yang kita nak practice. Yang penting basic jangan tinggal. So bila kita start dengan basic, dan kita boleh improve dan jadi a better player. Okay, thank you Abang Najmi untuk info tu. Okay, so kita mainlah section apa pun, but then kita ada inisiatif diri sendiri dan target untuk diri sendiri untuk dapat boleh main level mana. Okay, so back to Abang Najmi, saya nak tanya, apa abang punya bad experience and good experience sepanjang berkarier dalam section brass ni, daripada jadi player, lepas tu jadi coach, lepas tu jadi player balik. So apa dia punya cabaran dan pengalaman-pengalaman yang manis dan sedikit pahit kot, kalau ada lah. Okay, boleh Abang Najmi kongsikan bersama kami. Okay, so bad experience and good experience. Okay, yang saya ingat lah bad experience, ada satu masa ni waktu 2009, waktu tu tengah practice and then tengah march. So the whole brass section, dia, okay, coach kata, okay, gerak satu chart saja 8 step. So satu chart tu adalah semua brass player bergerak ke belakang, and then saya ada di dalam tengah-tengah blok tu. And then bila ada salah satu kawan saya lah yang kawan dalam marching band, dia mungkin tak dengar kot instruction tu. Dia kata okay, bila instructor kata 8 step, so semua orang akan jalan ke belakang 8 step. Tapi bila dia terjalan lebih dari 8 step, so saya bila pegang instrumen, dia ke belakang
And then saya dah stop, tapi dia tak stop lagi. Pom, dia pun instrumen mouthpiece saya terlanggar bibir, and then mulut saya berdarah. So gusi saya berdarah. So that was one of my bad experience lah. Saya pernah tergolek time marching sebab terlanggar kaki sendiri. Saya pernah terseretkan trumpet saya sendiri dekat lantai, so sedih betul-betul. Then saya punya good experience lah. Good experience of course lah bila kita practice the whole year and then kita dapat menang tu. Oh, that was the macam mana the best time lah bila dapat announcement yang kita adalah champion, and then dapat the best prize of the year of the competition. So itu memang the best part lah. And then good experience ya, kita ada band camp hari almost every week waktu sekolah, and then kita share bantal dengan kawan-kawan, kita bangun sama-sama, mandi, we share everything. So marching band punya mix memang akan rapat between each other. So sebab itulah kita punya bonding kuat. Korang dah dengar kan? Hebat kan Abang Najmi punya pengalaman, sebab dia dah main lama dalam marching band ni. So no wonder lah dia punya experience banyak. Okay, so back to Abang Najmi balik. Last ni last. Okay, so apa pandangan Abang Najmi based on marching band dekat Malaysia? Kita spesifikkan kepada brass section. Okay, so rata-rata dekat Malaysia, apa pandangan abang tentang industri marching band, especially dalam section brass di Malaysia? Apa akan jadi dan ke mana hala tuju marching band dan brass Malaysia ni akan pergi? Maybe kita boleh lahirkan seberapa banyak lagi player-player yang bertaraf antarabangsa. Okay, silakan bang. Okay, apa pandangan saya pasal brass dalam marching band lah, pasal marching band Malaysia. Okay, as a brass player, saya rasa marching band Malaysia ni adalah satu platform yang sangat baik untuk prepare someone to be a musician. Okay, contoh, kita ada practice yang almost every day, in every week, untuk prepare dalam marching band. And then dia akan menambahkan kita punya knowledge with, first adalah dalam music, and then dalam disiplin. Okay, so let's say lah kalau dekat sekolah kita ambil science stream, macam saya ambil science stream, and then kita ada belajar music juga, so kita boleh ada extra knowledge. Okay, let's say tiba-tiba after SPM nak ambil music lah, so kita tak adalah tak prepare dalam tu. So kalau kita tahu pun sekarang pun late lah, okay, zaman sekarang ni beberapa tahun ni, kalau kita nampak mostly brass player yang blowers lah dekat dalam industri adalah dari marching band industry sendiri, kalau korang perasan. So dia adalah platform yang sangat baik untuk menghasilkan musician yang bagus. Okay, and then dia adalah satu disiplin yang perlu dan penting untuk dalam pembentukan sasiah diri seseorang. So saya rasa dia adalah benda yang dia punya pros adalah lebih tinggi daripada consequences dia. So itulah pendapat saya dalam pasal marching band, brass dan marching band dalam marching band. So itu saja. Terima kasih kepada Abang Najmi Zainan kerana sudi bersama kita hari ini untuk sharing session berkenaan section brass. Okay, so that's all sedikit tentang section brass. So thank you Abang Najmi Zainan sekali lagi, okay, atas serba sedikit info yang boleh kita guna pakai dan ilmu pengetahuan kepada kita. Okay, that's all for video kali ni. Okay, so don't forget to subscribe and like my YouTube channel. Okay, so kalau ada korang nak tengok video-video lain, ada dekat my channel. Okay, go through and insyaAllah more video will coming. Okay, so kita jumpa dalam next video. Bye bye. Majulah pancaragam untuk negara.